Hello, tuni Kuki Channel va jouse, nabonchauvin lemnei kit uvin. Tuni a hi Kolgam boina hin sei u hitin. Hiche Kolgam boina ihin seinauva kona hi eihon jong ikihetdoh thei diu tampi um ahi. Masanga eiho chunga ahung lhun kha ding kakicha e tia vel ijat ham khat hi kana sei ahitan, tua hi eiho dinmun hi Kolgam ho boina toh hin akikhetna ima um behseh lou ahi. Kolgam ho hin volunteer jong anei uvin, volunteer ti chu PDF anei uvin, hiche PDF ho jouse hi NUG noiya um u ahin, NUG in control abol a, hitia chu NUG in training ape a, thal ijakai ho jong NUG hin ape ahin. Ahinla, amahon jong hiche NUG ho, NUG hon apehdoh u tile hen, NUG hon train abol u PDF ho ti talouva jong hi, amahon ethnic arm group ho jong anei kit u ahi. Eihon jong hiche tobanga chu volunteer inei uvin, volunteer ho bana jong hi eiho samsao ho um kit ahi. Hiche tobang banga chu amaho gamsunga jong hi PDF chunga hi ethnic arm organization ho hi um kit u ahi. Hiche ho ahung kitoh lou diu, ahung kitoh mo kha diu kichatna hi vel ijat ham khat kana sei ahitan, tua hi amaho chunga hi ahung kipan pan tai ti ahi. Video masa ana ve ho chun ihet diu ahin, Kolgam boina hi hung sot talou ding ahi tia jong kana sei ahitan, hiche ana ve ho, hoitah a ana khol leu chun tua hi Kolgam sunga Kol sepai ho, ethnic arm organization ho le PDF hon ajona diu hi neocha khat bou vat ahitai. Tua neocha khat bou ahung vatna hi amaho le amaho kikah a boina neocha hung pongdoh ahitai. Hiche vai gah ve leu chun TNLA ti hi KNU noiya um ho chu ahiuvin, Tang Liberation Army iga het be thei diuva chu amaho hi Brotherhood Alliance ho group khat ahiuvin. Aban le KIA kiti pen hi ahile eiho KNA ho toh alliance chu hi kit ahi. Amani kikah a hi kiboina, akikah a boi ti ahin, TNLA le KIA kikah boi ti ahin, amani kikah a jong hi tua hi boina neo khat khat ahung um tai ti ahin, hiche chungchang ho jong in sei diu ahin, chule Kol sepai tampi jong athi be in, Kol sepai ho hin tua hi jet fighter ho mangcha a hi nasatah a air strike abol uva ahile, hiche air strike abolnauva hi milham, thingnoi ho ahilouva ahile PDF ho ahipoi, hiche vai chapang, kum lhom chacha mi ko lang jong hi ana thi tha ti jong hi mu ahin, hiche chungchang ho hi aban bana hin update u hitin, tuni hi ihet ma bang uvin, kum dang bang hen lang hile nungah gollhang ho dinga nikho poimo tah ahilouva ahile mi jouse gam jousen ana nit jiu Valentine's Day kitina nikho ahin, ahinla tuni Manipur Imphal gamsunga Kangla te Meitei gamsunga hi nasatah in Arambai hon ana numei le pasal kimuto ho jong hi ichan ham khat a a-engbol e ti ho jong chu imu uvin, eiho gamsung boina hi apetpetna mi jousen social media a ithethang jiji uva chu, imacha hiche chungchang ho hi hung kiha seilou ti chu detail tah a hung kiseilou ding ahin, ijakai iboina ho, hiche Kanggui langa boina hihen, ahiloule tuletu a Sugnu langa boina lang ho hijongle, hiche update ho hi apetpetna social media imu jiji uva chu hiche lang ho hi hung kisei jilou ahin, mi tampin hin seiyin ahilouva ahile hiche jong chu hin update in ti jong hi tampi um uvin, ahinla ihetsau ahin, hijeh a chu hiche chungchang sei jong hi media eipao a jong tulai hi mi tampin isei tauvin, ihetthem soh kei diu tahsan in, ahinla Kanggui lang hi ni thum sung nasatah a Meitei ho toh kiboi ahin, Meitei ho hi government in supply abol ahin, government in supply abol jong hi, government supply keu jong hi atongkhop tapouvin. Hijeh a chu 5 IRB ho jong hi abuluvin, aban le hi 6 jong hi agabol kit gouvin ahile, hichea chu center hon nasatah in guard ana bol uve ti ahin, Pangei ho jong hi agalut gouvin ahile, hichea chu kikaptona umin, amaho lang eihon itha keu hilouvin, center force hon jong ithapi uve ti ho jong chu imu ahitan, ahinla amaho center force in supply abol ahin, Kanggui lang ho hi alamkai ho toh jong hoitah in akihouvin, hahsatna ho, agentheina ho, volunteer ho, frontline a ding ho hi kum ijat ham khat, lha ijat ham khat ana kigotna ho jouseu chu ni thum kah sunga hi kichai jeng tobanga hi ahung umdoh tan, hijeh a chu kithopina akingaichai ti ahi, nasatah a amahon jong panpina ahin thum uvin, hichea hi eiho Kuki Channel family hon jong kithopina ibol diu ham, ibol lou diu ham ti hi, family ho kachangin, ken jong decision lah dang katin, ibon uvin lakhom u hitin, koi tobang hichea hi inampi a dinga idinkhom diu ahi ti ium uva ahile, hiche video hi like bolsoh keu hitin, like sanga ahung lhin thei ahile chun ibol diu ahi. Hichea ilamkai ho henga ijakai account ijakai kilan tin, hichea kona chu ibol diu ahi. Ahinla, hiche, eiho through ahilou ahile mimal a bol ding ijakai, hiche, donation bol ho hi kikham ahitan, hijeh a chu amaho phalna, amaho through a kona, abol ding dan kahin ngaito ding ahin, ahinla 5000 alhin lou ahile chun ibol lou diu ahi. Hiche chu tunia iga kitepnau, eiho family sese iga kitepnau ahin, ahithei ahile hichea jong hi nanghon nalunggel u hin share leu chun ti hi kadeisahna tunia hi kahin seina ahi. Tunia hi, i topic uva ana lut leu hen, hichea iga ve leu hen, junta ho hin jet fighter ho mangcha a hi nasatah a, civil mi ho hi attack abol tauve ti ahin, ajeh chu amaho jong kisong talou ahi. Amahon jong government hi tukum hi kapoh lhung diu ham, kapoh lhung lou diu ham ahilou ahile, government ho sese hi aban changkei a hi PDF in itha jou kei diu ham ti jong hi kichatna nasatah neiuva, officer phabep pi jong hi agam dalha a ajamang tai ti ho changei a jong hi het ahin, akhenkhat chu kisurrender loi aumin, akhenkhat chu kisurrender sanga tia agam dalha a jamdoh jong hi tampi um ahitan. Hijeh a chu amaho hin tha akinei petna ahilouleh manchah ho akimanchah thei petna hi ti tobanga hi helicopter ho, jet fighter ho mangcha chunglanga kona hi nasatah a bomb akhih u ahin, tua jong hi Rakhine State le, Chin State ihet diu ahin, Chin ho hi isopi ho ahin, hiche Chin State jong hi abona hi, Chin Army hon acontrol u ahipon, South lang se hi AA ho control na noiya Paletwa kitina lang hi, neokhat AA ho control na noiya um ahin. Hiche lai ho hi tuletua hi AA ho nasatah a masonna ahin neiuva, along ho changei a jong hi ahin kapset phat uva hi amaho noi langa pang ngam talou ahin. Hijeh a chu Yangon ahilou ahile hiche Naypyitaw tina lang ho a kona hi amaho hin vanleng ho mangcha bomb ahin kapkhum jiuve ti ahin. Hiche bomb ahin kapkhum nauva hi chapang kum lhing nailou ho ahilou ahile kum lhomcha ho jong hi mi ko lang ana thi e ti hi, hichea ihet theina diuva neokhat ihin tahdoh u ahin, aban le AA ho hin tua jong hi nga dih louva, aban bana hi Rakhine State hi hoitah a control bol ding ti ahin, hijongle hiche Ramri kitina hi, Ramri hi island khat ahin, het theina diuvin a map jong hin vetsah nang katin, hiche Ramri kiti island langa jong hi nasatah a junta hon pan alah u ahin, long ho mangcha a hi, hiche lang ho jong hi control abol got teitei nalai u ahin, hijeh a chu tua hi AA ho hin nasatah a pan alah u ahin, hiche alel jeh uva jong hi amaho hin TNLA ho in jouva iga sei ho, Tang Liberation Army kiti ho hi, akoulutna dinga hi pan alah jing u ahin, amaho ahung lut theilouna ding tei a hi, tua hi hiche island ho jong hi junta hon nasatah a khopi ho suhset ding, AA ho le TNLA ho ahung kithokhom theilouna ding tei a hi nasatah in pan alauvin, bomb akhiuvin, town ho hi nasatah in asuse uve ti ahin, Tang Liberation Army ho jong hin nasatah a, Shan State lang hi control abol uva, amaho hin ningkum a kona Shan State, Southern lang hi nasatah a control abolsau ahitan, tua hi AA lang ho hi haboi ahi jeh a chu Tang ho hin ahung kithopi kha diu, TNLA ho hi AA ho area a hung lutna, hung pankhom kha diu kichatna ahi, junta ho hin akho ho hi bomb nasatah in akhiuvin, lampi ho jong asuse ti ahin, ahile hiche Ramri kiti island hi hoilai pen ham tile, hiche va iga ve leu chun hiche lai hi Bangladesh ahin, hiche lai lah ho hi Mizoram ahitan, hiche ga ve leu chun hiche, line kahin kaina hi, hiche lai ho se hi Rakhine State kiti chu ahin, hiche Rakhine State ahin, aban le Ramri kiti island chu ahile hiche lai hi ahi, hiche lai pen hi. Hiche lai mun jong hi tuletua hi junta hon long ho mangcha a control abol got jing u ahin, ahinla AA ho hin adang se hi control nasatah a ahin bol uva, hiche lai a junta ho long kingahna lentah tah um ho jong hi abona control theina dinga hi tuletua AA ho hin hiche lai mun hi aboipiu ahin, junta hon jong kasei ma banga chu hiche langa kona TNLA ho ahung lut kha ding kichatna ahi, lamlen ho asuse uvin, bomb nasatah in akhiuvin, hijeh a chu hiche lai a, kho lentah tah ho ahiloule khopi ho jong hi tua hi junta ho hin suhmangna dinga hi tohgon anei jing uve ti chu ihet theina diuva, AA ho panlah dan ahilouva ahile, AA hon amasot uva junta hon alel dan ho neocha iga sei thei u ahin, junta ho report hiche va PDF hon ahin peh nau dungjuia chu neokhat ga ve kit leu hen, amahon asei nauva chu ahile Myanmar gamsunga junta le PDF ho kikaptona hi nasatah in achelhah in, ni thum sung sehseh a jong hi PDF ho hin Rakhine State ahin, Mandalay ahin, Magway ahin, Sagaing ahin, Tanintharyi Region kiti hiche lai mun ho a hi ni thum sehseh a junta ho hi tampi ana that kit uve ti jong hi report mu ahi kit in ahi. Injouva kasei ma banga chu PDF ho hi mun tina um u ahi. Hiche lai state na hi PDF aumin, hiche lai state na aumpoi ti hi umlou ahi. State jouse a tua eiho gamsung boina a mun tina volunteer inei tobang uva hi PDF ho jong hi agamkai agamkai a PDF ho hi umsoh kei u ahin, ahinla ethnic armed organization ho hi a control umlou ahin, masanga pat a amaho ana kicontrol dungjui uva chu, hita chu PDF ho toh kithoa junta ho hi akap khom ji thu ahin, hijongle apan hala pen hi PDF ho ahiuvin, amaho hin tua hi Rakhine State ahin, Mandalay ahin, Magway ahin, Sagaing ahin, Tanintharyi ahin, hiche lai mun ho a jong hi ni thum sehseh a hi junta ho tampi ana kaplih kit uve ti jong hi mu ahi. Hita chu junta ho hin agamsunga a control na mun ho aban bana hi ahin lhasoh phat uva hi tua jong hi amaho umna pen ahiloule hoitah a control abol nau hi Yangon le Mandalay ho hi ahitan. Hijeh a chu hiche lai mun ho a vanleng ahung lenlut ding jong hi akicha tauvin. Tua hi commercial ti chu domestic air ho jong hi, hiche Mandalay le Yangon gamsunga hi hung lenglut talou dinga hi, junta hon thusoh abol tauve ti ho jong hi mu ahin, adehsetna Tanintharyi ahin Rakhine State a kona, state danga kona Yangon le Mandalay sunga hung lenglut talou ding, koi tobang ham khat ahung lenglut nom ahi jongle permission akilah angai. Hiche permission mulou, administration a kona permission mulou ahung lenglut ahile kilhasoh lou ding ahi tia jong hi thupehna khauhtah abol uve ti ho jong hi mu ahin, Yangon a kona jong hi koi tobang ham khat ahung lenglut nom a, lekha sim ding ahilou ahile, itiham khat na, damlouva hung tilouva hi koima business ahilou ahile thil jat chom chom ho a hi Yangon le Mandalay khopi sunga koima vanleng hung lenglut thei talou ding, gamdanga lengdoh dinga jong hi Tanintharyi le Rakhine State na airport ho a kona hi gamdanga kona koima hung lut thei lou ding, amaho jong, gamdanga lengdoh thei lou dinga hi thu nasatah in junta hon gahna abol tauve ti ho chan geiya jong hi mu ahi. Aban le tuhin TNLA ho le KIA ho kiboina neocha ihet themna diuvin hin seichen u hitin. Hiche KIA kiti ho hi ihet diu ahin, Kachin State langa um ho, KNA ho toh align ho chu ahiuvin, Kachin Independent Army kiti ho, KIA ho chu ahiuvin. TNLA akiti tengle chun Ta'ang Liberation Army ho, Brotherhood Alliance toh kijop ho hiche AA ahin, MNDAA ho ahiuvin. Hiche thum kiloikhom lah a chu hiche TNLA jong hi jao ahi ti chu, ihet khel louna diuva avela kahin sei kit ahin, amani jong hin tua hi akikah uva boina ahung um e ti ahin. Hiche boina ahung um dan hi news report dungjuiya akimu dan a chu ahile Northern Shan State langa kona kiboi ahi. Ta'ang Liberation Army ho hin adihtah a chu hiche Shan State lang ho control nasatah a abol u ahin, Shan State tile hen Southern Shan State lang hi, Northern katina, Northern Shan State lang hi amaho control na noiya hi um ahin. Hiche control abolnau jong hi amahon ningkum October 27 a operation ana bol uva chu nasatah a junta ho camp hi aban bana ana nodoh nauva hi, hiche Kutkai kiti khopi sunga jong hi police station khat um ahin. Hiche jong hi January nisim 8 na chu ana nodoh u ahitan. Ahinla KIA ho hin mi 50 lang hung kitol a, KIA member ho mi 50 lang hung kitol uva, hiche February nisim 4 ni a hi, amaho kiphudoh nikho ti ding ham, Kachin Revolution Day ti ho a jong hi amahon celebrate ana bol go uvin ti ahin. Hiche ana bol got nauva hi khopi sung dunga hi KIA ho hin a flag ho ana tundoh u ahin. Hiche ana tundoh ho jong chu resistance ho hin nasatah a support abol uvin. Hita chu ana tungdoh uvin, police station ho jong hi KIA mi 50 hung lut hon ana toupha jeh uva chu TNLA ho hin hiche hi keiho area ahi, keihon kana nodohna mun u ahin, ipi bola KNLA thupeh louva hiche lai mun natoupha thei u ham ti ahi. Hiche teni kikah a boina ana um a flag tun ho jong chu abana hi TNLA ho hin ana loilhah peh u ahitan, ana loilhah peh jeh uva chu KIA ho hi lungkim lou uva, ita eiho le eiho kah a hita hi ikibol u ham ti tobanga hi khat teni kikah a hi kitoh mona hung sang deu deu e tia jong hi report mu ahin, tu le tu a jong hi Shan State langa hi akichat pen u, amahon jong tu le tu a hi gal jou ahi, gal jou theng jong ahi nai pouvin, kiboi jing lai ahiuvin, hita hi, khat le khat ethnic kikah a boina ahung um ahile, junta ho hung le hat kit ding hi mipi hon jong akichat pen u ahin, tu a hi alang alanga hi chamna sei thei, seina ding ahilou vaile meeting umkhom theina ding te a hi mipi ho jong hin pan ala jing uve ti hi ahi. Hiche chu in jouva kaga sei ma banga chu eiho gamsung jenga jong hi, hiche tobang chet ahin, eiho volunteer ho dinmun hi, PDF ho dinmun toh kibang chet, tua KIA, TNLA iti ho hi, eiho SoO a um ho, samsau ho dinmun toh hung kibang ahin, tua jong hi kasei jing ahin, aphat chenga command khat noiya um u hitin, ahilouva ahile, eiho, kipumkhatna thei, mi khat noiya, hiche ho jouse control theina ding hi, eiho nam sunga jong sem u hite tia kana sei jing chu. Hiche tobang hi eiho lah a jong ahung lhun kha ding hi kichat um tah khat le, dei umlou tah khat ahi jeh a chu kana sei jing ahin, ahithei ahile, kanam mipite hon hethem u hitin, tua jong hi gal ibol khom nauve. Jan hi lah a jong chu nasatah in Kanggui lang aboiyin, tua jong Lamka lang hon pan ahin la kit uvin, amahon jong hita chu Kanggui lang kithopi theina dinga hi gal ahin bol uve ti ahin, ahinla injo khat le gal ihin jo u ham, ahilou ijo masang u ham, eiho le eiho kikah a jong hiche tobang thil hung lhung thei ahi jeh a chu command khat noiya i um theina ding teuva hi taona iman teng u jongle i galmi jona ding seh a hi tao louvin, eiho le eiho ipankhom theina diuva jong hi taona inei jing diu ahi ti chu, taona nei ho henga jong, hou lamkai ho henga jong avela kahin tep nomna ahin, ahithei ahile, eiho le eiho ihung kicham thei uva, eiho le eiho hoitah a ipankhom thei uva ahile chun, i galmi ho hi ijo sau ahi ti chu achaina iga sei thei u ahin. Tuni Kuki Channel va jouse nabon uva, nachung uvin kakipah in, avelin achaina pena kahin tep nomna pen chu ahile abul langa kana sei 5K hichea hi Kanggui lang kithopi diu ham, kithopi lou diu ham, like na chu kidepend ahi ti jong chu isuhmil lou diuva avela kahin tem kit in ahi. Tuni Kuki Channel va jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.